Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пин-пин салтак пуҫне хунӑ, хыпарсӑр ҫухалнӑ. Вӗсен вилӗмсӗр паттӑрлӑхӗ, шӑпи паянхи ӑрӑва кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Вӑрҫӑ ахрӑмӗ ҫулран-ҫул аякра юлса пырать пулин те паттӑрсен ятне упрасси, тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн юн тӑкнӑ салтаксен палӑкӗсене тирпейлесе пӑхса тӑрасси таса та сӑваплӑ ӗҫ. Чӑваш Енре ҫак чыслӑ вырӑнсем пирки каласа кӑтартакан астӑвӑм кӗнеки кун ҫути курчӗ. Кашни хулара е ялта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене халалланӑ палӑксем, паттӑрсен ячӗпе ҫакнӑ хӑмасем пур. Вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене пурне те халӗ пӗр кӗнекере пухса вырнаҫтарнӑ. Пирӗн республикӑра пӗтӗмӗшле 1317 мемориаллӑ объект, паттӑрсене пытарнӑ 288 вырӑн. Вӗсене ятарлӑ тӗпчев ӗҫӗсем ирттерсе палӑртнӑ. Халӗ вӗсем пирки кашниех вуласа пӗлме пултарӗ. Министерство культуры тӑрӑшнипе, Национальнӑй библиотека тӑрӑшнипе 5 ҫул хушшинче пуҫтартӑмӑр ҫакӑ икӗ томлӑ кӗнекене тухтӑр тесе. Вӑл кӗнекере Чӑваш Республикинче мӗнле памятниксем пур, Аслӑ вӑрҫӑна кайса пуҫа хунисен памятникӗсене пурне те пуҫтарма тӑрӑшнӑ. Питӗ нумай ҫын ӗҫлерӗ. Халь вара эпир ҫак кӗнекене библиотекӑсене ҫывӑх вӑхӑтра ҫитеретпӗр. Хаяр вӑрҫӑ кашни килех алӑкран шакканӑ. Ирӗклӗхшӗн ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ салтаксен ятне асра упрама пулӑшӗ ҫӗнӗ кӗнеке. Мемориаллӑ объектсемпе салтаксен вил тӑприйӗсем, вӑрҫӑ ахрӑмӗн сасси, пулас ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ хакне туйса илме паракан паллӑ. Малтанах пуҫтармалла пулнӑ хӑш ялта мӗнле памятниксем пур, мӗнле палӑксем пур. Кашни палӑкне описани тумалла, миҫе ят пур унта. Унсӑр пуҫсӑр кашни палӑкӗ патне сӑн ӳкерчӗк пуҫтармалла пулнӑ. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн куҫ хӑйӗн куҫӗпе пӑхать вӑл, вара вӑл кашни сӑн ӳкерчӗкӗ тӗрлӗ пулнӑ. Малтанах эпир пуҫтарнӑ чухне хӑш памятникне хӗлле ӳкерсе илнӗ, хӑшне ҫулла ӳкернӗ. Ӑна та вӗт-ха пӗр пек тумалла. Ҫавӑнпа та эпир кашни памятникне тӑрӑшрӑмӑр. Эпир анчах мар, Министерство культури ӗҫченӗсем, Национальнӑй библиотека ӗҫченӗсем, ял администрацинче ӗҫлекенсем, район администрацийӗсем. Эпир питӗ нумай тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр пурте пӗрле. Халӗ вара ҫакӑн пек паллӑ ӗҫе эпир вӗҫне тухрӑмӑр. Ӗҫӗ чылай пулнӑ, йывӑрлӑхсем те сахал мар. Ҫапах та пысӑк та калӑпӑшлӑ хыпарпа тулли икӗ томлӑ кӗнеке Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ тӗле кун ҫути курнах. Йывӑрлӑхсем чылай пулчӗҫ районсенче. Ҫак ӗҫе пурте лайӑхах йӗркелемен тесе каласан та юрать пуль, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр районсенче уйрӑм поселенисем, ял тӑрӑхӗсем ҫак информацине пире ярса пачӗҫ. Информацине темиҫе хут та ыйтма тиврӗ. Ҫырусем ярса е шӑнкӑравласа сӑн ӳкерчӗксене чылай чухне ылмаштартӑмӑр. Шырав, тӗпчев ӗҫсем вӗҫленмӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра кӗнекен виҫҫӗмӗш томӗ те ҫырӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.